Y trysor cynta yw'r un mwyaf. Y bwrdd yn y gegin. Mam brynodd y bwrdd na I ni fel present pan symudon ni mewn gyda'n glydd fi a Rhys. A o'n i'n gwybod bod fi eisiau bwrdd mawr, achos yn maes meirig yng Nghartre mae bwrdd mawr. Ym mhob tŷ fi'n joio ac yn tymlo'n gartrefol, mae wastad bwrdd mawr yn y gegin a allai ti'n trafod pob beth am dy ddiwrnod a pob beth arall am dy fywyd. Felly oedd rhaid ni brynu tŷ oedd yn ffitio bwrdd 8 troedfedd. Felly dyma pam ni'n byw fan hyn. A fi'n caru fe, fi'n gobeithio fydd y bwrdd na yn y teulu am weddill y mywyd I. Bwrdd am beth. Bwrdd am beth, ie. A ti naillai ar fi'n pobi cacen neu dyma'r ail drysor? Y trysor ystaf fi fan hyn yw offer coginio nain. Ges I rhain pan fi oedd nain farw a fi jyst yn credu drycha fain o hanes I ar hwnna. Drycha fain o mince pies a tartans a pethau mae hwnna wedi'i wneud. A Llai byth gael I nain to, so whisk nain, rolling pin, a fi'n cymryd to, siwgr, blawd. A be am y peth ola? A'r peth ola, eto rhywbeth fyddai ni byth yn gallu cael yn union yr un un, mae Mari'n chwaer I wedi dechrau cwmni artistig o'r enw Hiwti. Dechrau iddi ni celf, a fi gath y darn cyntaf o gelf, a fi'n really caru fe, mae fe yn y stafell fyw, mae fe'n drysar, achos gallai thi byth wneud yr union yr un to, a allai thi byth wneud yr un cyntaf to. So mae hwnna'n drysar. A nes di roi brief iddi hi neill, pa liwiad y tisio, neu nes di just gadael iddi hi fynd? O, wastad brief, nia. Wastad. Os oes da ti chwaer, mae hwnna'n rhywun ti'n gallu roi brief eitha specific iddo. So do, gath I brief a nath I ddilyn e, a fi'n caru fe.